Can you come here? Kuja hapa. Kimbia. I'm calling you, you're walking like salamander. Tembea venye unatembeanga ukienda kurukia basi ya kwenda nyumbani. Yes sir. Unafanya nini nje sasa? You're supposed to be kazi yako ni kurandarana tu nje. No sir, we are out for PE. You're out for PE? Yes sir. Yani Stella, you are out for PE and you cannot come in the staff room to say hi to me. But mwalimu, you were in our class just in the morning. Skataya was in your class this morning. Lakini you know when you're coming in the staff room to say hi to me, you're not coming to say hi to me as your teacher. You're coming to say hi to me as your soulmate. Yes. Kwani Stella umesahau I am the air that you breathe. Without me nakuambia ungekuwa ushakufa. Eh? Si nimewafunza mambo ya deoxygenated blood. How the hearts normally pump blood to every part of the body. Kwa unadhani hiyo damu yenye roho yako ina pump? Hiyo damu ni mimi. Sawa sawa? Without me nakuambia ungekuwa ushakufa wewe. Kusema ukweli, mwalimu Mr. Kio maneno. I really want to focus on my studies. Hey Stella, there's no problem, eh? You just focus. Sawa sawa? We focus na masomo yako. But as you focus with your studies, and me I'll be focusing on loving you. And I know in due time, roho yangu itakuwa na mapenzi mingi towards you. My heart will finally attract your heart. Sawa sawa baby girl? Ay, mwalimu mimi nataka kusoma. Mimi sijakataza kusoma Stella. We soma kabisa. Okay? Soma kabisa. And even as you're reading, ensure you dig deeper. Sawa sawa? Dig deeper kabisa hadi uanze kusoma chapters za roho yangu. Continue. So that you can see how much I love you. Okay Stella? Mr. Masharia, I really can't fall in love with you. Ati? I can't fall in love with you. Ati you can't fall in love with me? Yani Stella, I'm telling you how much I love you and then you're telling me you can't fall in love with me. Ebu sikiza hapa. You must fall in love with me, okay? Kama sivyo nakuambia nitakuwa na kuangusha mtihani. Saizi uko form 4? Yes sir. Utakuwa unajipata hata kwa list ya form 1 ukiwa namba last huko. Don't joke with me. Muangalie Mutura dinosaur wewe. Stella, do you know how much I love you? Yani mimi nakupendanga hata mshahara yangu nusu na kulipianga nao school fees. Then you're telling me nye. Wewe. Can you call your small heart for a meeting, okay? Uiambie 5 benefits of why you should fall in love with me, okay? Sawa? You're dismissed. Stella! Yani Stella unaenda hivyo hata huwezi nipiga hug kusema ukweli. Eh? Come give me a hug. Come and feel the texture of my heart. Kuja usiogope. Just come. Kuja tu hivyo unavyokuja. Yes, just come. So I was telling you this is the size of a tank you should buy. Sawa? Hiyo tanki inafaa itoshane hivi.